Kauripan para seniman majanten muatang prabéa saha nénten prasida ngandelang idealisme kémanten. Nanging akéh taler seniman sané nelebang widang seni kémanten prasida mapikolih saha kaanggén pinaka pangupa jiwa utama. Nelebang swagina pinaka seniman majanten pinaka pamargi sané abot, bilih-bilih mapaiketan ring pangupa jiwaipun. Seni kabaosang nénten prasida kaanggén ngruruh pangupa jiwa, mawinan seni sayan katilarin. Silih tunggil seniman Bali Anak Agung Suarsana utawi sané kabaosang Ajik Matahari maosang, yéning ring kahuripan puniki majanten muatang prabéa saha nénten prasida ngandelang idealisme kémanten. Nanging yéning seni prasida katelebang becik, jagi prasida kaanggén ngruruh pangupa jiwa. Parindikan puniki sampun mabukti akéh seniman sané prasida ngruruh pangupa jiwa wiadin nguripang keluargaipun malarapan antuk seni. Sapunapi para seniman prasida ngarepin pesaing sané wénten tanpa nilarin pakem. Akéh seni kontemporér prasida kakaryanin para yowana sané majanten patut kajiang becik. Nah, gitu, kalau ke masalah seniman, sekarang dalam konteks sekarang, zaman Orde Baru, artinya zaman sekarang yang saya lihat dan saya pantau, nah, itu istilahnya seniman itu bergelut sekarang untuk menghidupi keluarga atau yang lain, dia bergelut di pariwisata untuk mendukung sebagai seniman dan sebagai apa yang memberikan sesuatu nafkah kepada keluarga. Sehingga budaya itu memang harus dilestarikan. Karena kebudayaan yang dulu perlu di zaman sekarang ini dikembalikan lagi. Jadi supaya orang-orang yang asing, misalnya orang tamu-tamu yang datang ke sini melihat daripada konteks kita yang ada, adat istiadat kita, budaya dan agama kita bisa berlangsung dengan baik. Panglimbak jaman nénten taler jagi mawasana kaon majeng panglimbak seni sané wénten. Nanging kawiaktianipun taler prasida ngicén pawasana sané becik, napi malih seniman muda ring galahé mangkin akéh ngadungang panglimbak jaman wiadin teknologi ring reriptan seniipun tanpa nilarin pakem. Trimaja, Bali TV.